Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Guri Bace. Kali ini Mas Guri Bace mau sholat Idul Adha ya sahabat ya. Jadi Mas Guri Bace akan melaksanakan sholat Idul Adha di Musola Nurul Huda, Desa Lepakoa, Kecamatan Lebak Siu, Kabupaten Tegal. Musolanya kira-kira 2 meter dari rumah ini sahabat. Buat sahabat Mas Guri Bace dimanapun berada, semoga diberikan kesehatan jasmani dan rohani, rezekinya selalu lancar, berkah, barokah, melimpah ruah, bisa buat bikin rumah, ataupun bisa untuk beli sawah, ataupun bisa untuk sedekah, dan bisa buat beli mobil mewah yang harganya murah meriah, dan bisa pergi ke Madinah, dan bisa ibadah haji ke Tanah Suci Mekah. Semoga keluarga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hajat kita satu persatu dikabulkan. Amin ya robbal alamin. Sahabat, ikutin Mas Guri Bace. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين واستغفر رضي الله تدعو كما تعالى بالصحابه على رسول الله اجمعين. اللهم قوم الاسلام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسلم على محمد الله الخير ويا خير الناصرين برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تعص الذنوب والسيئات وبكرمه تغفر الخطايا والقربات وبلطفه تسمع العيوب والزلات. الحمد لله الذي آمت وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى وألحق وأبدى. وبالحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن يومكم هذا يوم خطير وعيد شريف جليل. قال الله تعالى في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Kaum muslimin jamaah Idul Adha rahmatullah. Pada hari ini kaum muslimin yang menunaikan ibadah haji sebagai tamu Allah Subhanahu wa taala telah berkumpul melaksanakan wukuf di Arafah dan sedang berada di Mina untuk melaksanakan Umrahul Aqabah. Mereka dengan pakaian ihramnya berasal dari berbagai belahan dunia. Mereka datang dengan latar belakang bangsa, ras, warna kulit, budaya, bahkan strata sosial yang berbeda satu sama lain. Namun mereka memiliki tujuan yang sama, yaitu memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi tamunya dan bertauhid mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Bagi kaum muslimin yang belum memiliki kemampuan menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala, mereka melaksanakan sholat Idul Adha dan ibadah kurban sesuai dengan kemampuannya dimanapun mereka berada. Ibadah kurban yang dilaksanakan kaum muslimin sebagai salah satu upaya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Definisi kehidupan kaum muslimin ini menggambarkan interrealisasi kuat antara orang yang menunaikan ibadah haji dengan saudara-saudaranya yang tidak pergi ke Baitullah. Oleh karena itu, kita melaksanakan sholat Idul Adha dan ibadah kurban pada hakikatnya sebagai bentuk kesadaran kita memenuhi perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin yang berbahagia, dalam studi fikih kurban sering disebut dengan istilah udhiyah karena penyembelihan binatang ternak dilakukan pada saat matahari pagi sedang menaik, yaitu waktu duha.
Oleh karenanya Ibnu Qayyim al-Jauziyah memahami makna kurban dengan tindakan seorang menyembelih hewan ternak pada saat duha guna menghasilkan kedekatan dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Binatang kurban yang disebut udhiyah atau nahar adalah simbolis tadliyah, yakni pengorbanan. Baik udhiyah maupun tadliyah posisinya sama sebagai ibadah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika menyembelih udhiyah merupakan ibadah material yang ritual, maka tadliyah di jalan Allah Subhanahu wa taala merupakan ibadah keadaban yang memajukan sektor-sektor kehidupan yang luas. Dalam ibadah kurban, nilai yang paling esensial adalah sikap batin berupa keikhlasan, ketaatan, dan kejujuran. Tidaklah lahiriah tetap penting kalau memang muncul dari niat yang sangat tulus. Sering kita digoda syaitan agar tidak melaksanakan ibadah kurban karena khawatir tidak ikhlas. Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin berkata bahwa syaitan selalu membisiki kita, buat apa engkau beribadah kalau tidak ikhlas? Lebih baik sekalian tidak beribadah. Ibadah kurban bukan hanya mementingkan tindakan lahiriah berupa menyedekahkan hewan ternak kepada orang lain, terutama fakir miskin, tetapi yang lebih penting adalah nilai ketulusan guna mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam beberapa ayat Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala memperingatkan bahwa yang betul-betul membuahkan kedekatan dengannya bukanlah fisik hewan kurban, melainkan nilai takwa dan keikhlasan yang ada di dalam jiwa kita. Dalam surat Al-Hajj ayat 37, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yanalullahu luhumuha wa la dimahuha walakin yanaluhu taqwa minkum. Yang artinya tidak akan sampai kepada Allah daging hewan itu. Daging korban itu tidak akan sampai kepada Allah dan tidak pula darahnya, tetapi yang akan sampai kepadanya adalah takwa darinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaum muslimin yang berbahagia, kalau ibadah kurban dilaksanakan dengan ikhlas demi mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, akan memberikan hikmah dan manfaat bagi pelakunya, baik di dunia dan di akhirat. Di antaranya, satu, mengingat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kurban yang dilaksanakan oleh orang muslim dapat menyembelih dan dapat melatih kepatuhan dan kepasrahan total kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang dekat dengan Allah akan memperoleh predikat muqarrabin, muttaqin, serta mendapatkan kemuliaan dan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Yang kedua, membersihkan diri dari sifat-sifat lahiriah. Pada saat hewan kurban jatuh ke bumi, maka saat itulah sifat kebinatangan harus sirna, seperti rakus, serakah, kejam, dan penindas. Yang ketiga, menanamkan rasa kasih sayang dan empati kepada sesama. Ibadah kurban dalam Islam tidak sama dengan persembahan dalam agama-agama selain Islam. Islam tidak memerintahkan pemujaan dalam penyembelihan hewan, tetapi Islam memerintahkan agar dagingnya diberikan kepada orang miskin agar ikut menikmati lezatnya daging hewan, sehingga timbul rasa empati, berbagi, memberi, dan ukhuwah Islam antara sesama. Di akhir khutbah ini dengan penuh khusyuk dan tadarruk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala mempermudah perjalanan hidup kita dan senantiasa terhindar dari segala keburukan yang menjerumuskan umat Islam. Semoga dengan doa ini pula kiranya Allah Subhanahu wa taala berkenan menyatukan kita dalam kebenaran agamanya dan memberi kekuatan untuk menaati perintahnya dan menjauhi larangannya. Amin amin ya rabbal alamin. Ya Allah wa jalla su'ada al-maqbulin wa amanna wa iyyakum bi zanbil muttaqin wa
تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم جوابا وإنه سميع عليم. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وحده ونصر عبده وعز جدا وزن الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون. الحمد لله الذي حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن كذب وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وصحبه الأبرار. أما بعد فيا أيها الحاضر أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا الخير واجتنبوا عن السيئات، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وسماه على جبل مسبحات من قدسه. فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأدعوا الله إلى ما دعاكم وصلوا وسلموا على من به هداكم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين والتابعين ومن بإحسان لهم إلى يوم الدين، ورضي الله عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم انصر من نصر الدين واغفر من خذل الدين، واجعل بلدتنا إندونيسيا هذه بلدة فيها أحكام وسنة رسولك يا حي يا قيوم. يا إلهنا يا إله كل شيء، هذا حالنا يا الله لا يخفى عليك. اللهم ارفع عنا العلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمضرات والسيوف والمضرب والشرير معا ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمد الكفرة المعتدين وضرب المشركين ودمر أعداء الدين واجعلهم حكما ولاية في من خاف واتقى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.